Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News Channel-o rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango uienga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Assam aro Meghalaya a·dokni Chief Minister-rang sima arini bidingo tom·aniko ong·ate chanchirimangaha. Mukroh songo ong·a obostako am·sandina Assam a·dokni Chief Minister parakata. District Grievance Redressal Officer-na Additional Deputy Commissioner-ni jakchi seoke donanga. Women's Reservation Bill-ko BJP dolni ra·baaniara election-na dakmikanisa ong·enga ine man·angata. Tura MP election-o Congress dolni susagnini gimin parakataha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Sima arirango meligrikgijani bidingo gnigipa changna golpogrikaniko Assam aro Meghalaya a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sharma aro Conrad Sangma Guwahati songjinmani Khannaparao tom·aniko ong·atenba nampilatna nangkuenggipa damdok songrangni bidingo bon·kame ja·kurangko de·na gita adita chanchirimaniko dakangaha. Koborna parakatani gitade, ia tom·anio skanggipa phase-o Memorandum of Understanding-ko soi ka·giminno pangchake, dolgni sorkari bon·kame damdok sima arirango donggipa songrangni meligrikgijaniko naljokatna man·na gita chanchirimaniko dakangaha ine Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma koborna parakataha. Assam aro Meghalaya a·dok bakrime nirok sandianiko dakani ja·man damdok biaprangko Hahim sector-ni gita sima ariko bon·kame nangrimatna chanchianiko dakangan baksana, re·baenggipa December 31 tariko iako chu·sokatgen aro damgittam biaprangko nangrimataona ra·bana gita bang·jaengaha ineba Conrad Sangma aganangaha. Indake ong·on, Block 1 Khanduli biapni bidingo niamritirango pangchake chanchirimaniko dakangon, damgni a·dokni sorkari ua jolo songdongenggipa manderangni namgnina CRPF dolrangko sima arirango donatna tik ka·angaha. Aro re·baenggipa October jani 4-gipa antio Khanduli biapko a·dok damgnini Chief Minister-rang nirokaniko dakna gitaba tik ka·angaha ineba Conrad Sangma koborna parakataha. Batanggimin ru·uta sal somoina skang Mukroh songo ong·anggimin obostani bidingo Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sharma parakatenba, Mukroh songo silaigoani a·sel a·dok damgnini sakkirangchi namatna man·kujaenga, uko Judicial Commission-chi sandiatna chanchiaha ine parakataha. Koborna parakatani gitade Mukroh songo ong·anggimin a·selko sandina da·o a·dok damgnian CBI-ko mol·molna chanchiana bate, ua mamlako Shillong ba Guwahati-o mamla segajachina indiba jatchio ong·e sandigipa dol ong·e ua a·selko ma·mongni sandigipa agency sandina man·gen ine ma·mongni sandigipa agency-ko didina chanchiaha ine Himanta Biswa Sharma aganangaha. Indakenba Assam aro Meghalaya sima arini damdok meligrikgijagipa jolrangni bidingo chanchiani matchotkujaenga ineba parakataha. Indakenba Assam Langpih Borduar aro Distomoriao golmal donggipa sima ariko namatna tarienga, maina ua jolrango non-Sixth Schedule a·jolrang ong·a, indiba bon·kame tik ka·aniko a·jolni committee-rangchi tarigen ineba parakataha. Indakenba adita somoirangni gisepo Meghalayani Chief Minister Conrad Sangmana report-ko on·china uamang jolni committee-rangko aganangaha, aro Chief Minister-ni gadango bon·kame tik ka·anggen ineba Himanta Biswa Sharma aganangaha. Indake ong·on, Assam aro Meghalaya a·dok damgnini Chief Minister-rang sakgnian October jani bon·kamgipa antio Khanduli PCR-ona re·ange aro uni ja·mano jedakeba damgittam golmal donggipa a·jolrango uamang nama kamko mesokna man·na gita re·baenggipa jarango chanchianggen ineba Himanta Biswa Sharma aganangaha. Uandaken a·dok damgnini Chief Minister-rang bangki damgittam a·jolrangnaba re·anggen aro uamangni samtangtango neng·nikaniko namatna songdongenggiparang baksa agangrikgen ineba Himanta Biswa Sharma parakataha. West Garo Hills a·jana National Food Security Act 2013-ni ning·o District Grievance Redressal Officer-na seokgimin bimingko da·al salni bako parakataha. Koborna parakatani gitade District Grievance Redressal Officer-ni kamko jako ra·e ka·angna gita West Garo Hills a·jani Additional Deputy Commissioner Annie Valentine D. Shirako seokangaha ine koborna parakataha. Indakenba a·jao ba songo noko chagrongenggipa neng·nikanirangko uiatna nangnikenchim ong·ode, mesokatenggipa uni email ID-ona chittirangko sewatatna gita man·gen aro mesokatenggipa number-ona ka·e kobor on·atna gita man·gen ineba uiataha. Uandake a·dokni manderangni neng·nikanirangko sorkariona altubate sokatna man·ani cholba ong·gen ineba parakataha. Re·baenggipa 2024 bilsio Lok Sabha election dongani giminsa Women's Reservation Bill-ko BJP ra·bamika ine All India Congress Committee dolni ku·atimgipa Anika Malhotra parakataha. Koborna parakatani gitade Women's Reservation Bill-ko BJP sorkarini dingtangataniara maming dakeba a·songni me·chikrangko togina man·jawa ine Malhotra parakatenba ia bill-ko ma·mong sorkari ra·gatna miksong manchaenga ong·ode ra·gate mesokchina ineba BJP sorkariko ra·biataha. Ia Women's Reservation Bill-ko Congress dolsa a·bachengatahachim ine janapatengon, 2010 bilsio ia bill-ko Lok Sabha-o ra·chakjahani a·selsa chu·sokgipa ong·jaha ineba Malhotra parakataha. Iani bidingo batanggimin bilsi 9 adhana maming ja·kurangko de·jahani giminba Malhotra BJP dolko sing·doataha. Re·baenggipa 2024 bilsini Lok Sabha election-o Williamnagarni gittam MLA aro Congress dolni dilgipa Deborah C Marak, Tura Parliamentary Constituency-oni susani cholrang dongenga ine koborna parakataha. Koborna parakatani gitade Tura Parliamentary election-rango Purno A Sangmani nokdang baksa susagiparangoni Deborah Marak mangmangsan Purno A Sangmani nokdangko chena sigipa ong·aiachim maina. Gipin susagiparangde Purno A Sangmani nokdang baksa susanio maming daken sokgrikpaja ine nikna man·enga. Indake ong·engon, da·o dipet Deborah Marak Tura Lok Sabha seat-o susana chanchianide dongkuja indiba Congress dolni dilgiparang uko nangnikenchimode ua susana kusi ong·aigen ineba Deborah Marak parakataha. Politics-o pangnade tangka paisarangchi chu·sokna gita man·ja indiba ku·cholsan ong·e rakbate kamrangko ka·genchimode Deborah Marak MP election-o chegipa ong·na man·aigen ineba Deborah Marak koborna parakataha. Indakenba politics-ode salantian dingtanganiko nikna man·aia maina. Lok Sabha election-o uni cheanide unbatgipa gadango maikai Congress dol kamrangko ka·soa unosa pangchakaigen ine a·dokni gitcham Cabinet Minister Deborah Marak parakataha. Uandaken Shillong Parliamentary seat-ode da·o ong·enggipa MP Vincent Pala-an Shillong-o susataigen ineba Deborah Marak parakataha. Indakenba ia bilsini Assembly election-o MPCC-ni President aro Shillong Lok Sabha-ni MP Vincent Pala-ni amako man·ahani gimin ia election-ode Vincent Pala rakbeen kamrangkode ka·skaenga ineba Deborah Marak parakataha. Indake ong·on Congress dolni gisepo bakgni ong·ahani a·selsa Assembly election-o Congress dol amako man·aha indiba da·o Lok Sabha election-na uamang rakbate kamrangko ka·soenga ineba Williamnagarni gitcham MLA Deborah Marak parakataha. Da·alni koborang iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.